24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish, fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un bon comienzo di weekend y feliz djabierna. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia aki nan mes na Canal 90. Nos a presenta bo tur tipo di noticianan, noticianan educativo, importante, temanan cu ta marca diferencia y sin tambe lubida e positivo, e noticia positivo di dia. Y danki pa sento nos anos y pa bo forma parti di nos comunidad informativo. Cuando bo por WhatsApp mi na 568 9000. Tambe bo por follow nos ariba nos Facebook page. Instagram page di 90 Grado y nos ta tambe riba nos live stream awor aki mes di Facebook y esun di YouTube page Canal 90 FM. Tambe bo por haya nos riba cable Canal 432. Asina mes ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan di awe 9 di mei 2025. Y Aruba Conservation Foundation ta lansa su proyecto Aruba 2050 Project. Cas di Cultura ta presenta plan di renovacion y expansion. Minister Mervin Wyatt Ras a bishita Servicio Veterinario. Es compania local Setar NV lo pone internet na tur school pa un prijs abou. Esaki y mucho mas awe um, den nos studio di canal 90 90 grado. Nos tin hopi mas informenan tambe internacional. Nos tin algun temanan super interesante pa loke ta nos noticianan internacional. Pero primeramente cu nos cuminsa cu nos noticia di awe. Awe 90 grado ta di fiesta ya cu esun trai control kinan cerca nos desde a hasi aña y a cumpli, segun el a bisa nos, 25 aña di edad. El a cumpli awe y nos kier a felicite, full e team di 90 grado kier a felicite y pesai mes awe estudio ta yena cu Desi su blasnan preto. Desi gusta blas preto. Mi ta wonder dicon. Deseándole hopi aña mas di bida, hopi aña uh, mas di bendicion, amor y tambe dinero, mucho mucho dinero. Laga nos cuminsa di biaha aki cu nos prome noticia pa awe. Aruba Conservation Foundation, esta ACF, hunto cu Universidad di Wageningen, a lansa Aruba 2050 Project durante un reunion cu Prome Minister Mike Eman y otro representantenan. Segun CEO Tyson Lopez, e proyecto ta un plan strategico pa guia Aruba pa conserva y maneha su naturalesa den manera sostenibel p'e próksimo dékada. Nos ròl eigenlijk komo e manehadó di naturalesa na Aruba, e áreanan protegí, den e último dos a tres aña nos tin un kolaborashon estrecho ku Universidat di Wageningen. Nan ta yuda nos riba hopi investigashonnan sientífiko di kiko pa hasi eigenlijk ku naturalesa. Dus nos tin hopi òndersuk ku wòrdu hasi. Un di nan ta esun ku kaba di keda kla ku ta e Aruba 2050 Project. Nos a hasi esaki despues ku nos a wak ku nan a hasi un trabou similar na Boneiru i nos a invitá nan eigenlijk pa hasi esaki na Aruba. Pa nos e ta importante pa nos tin tipo di dokumentonan asina aki pa bo tin un mihó bista riba naturalesa eigenlijk den término largo, dus pa e no ta solamente kòrtiku sinku aña, no, kiko ta lokual ku bo ta bai hasi na término largo unda bo ke bai. E ta un estudio ku nunka nos no a yega hasi na Aruba, e nan a hasiel den un manera partisipativo tambe, dus nan a bishitá Ongeveer 800 kas pa hasi un survey, nan a sinta ku diferente stakeholders, dus e ta e idea di tin un bottom up approach di kiko e komunidat ta pensa ku e futuro di Aruba mester ta. Awo e no ta spesifikamente naturalesa riba su so, e ta kon naturalesa ta wòrdu inkorporá den tur otro sektornan, entre otro turismo, entre otro agrikultura, pero tambe áreanan urbanisá. Dus kon nos por trese naturalesa bèk den nos diferente ciudadnan na Aruba. Nos tin diferente aplicacionnan cu nos por haci. Tin di nan nos por haci mañan mes. Tin di nan ta tuma un tiki tempo. Dus por ehempel nos kier haci den e caso aki reforestation of restora nos sistema ecologiconan. Esaki ta cuminsa na busca e semianan, planta e mata y nan mester crece prome cu nos tin keda na e lugarnan. Hopi biaha hende ta wak naturalesa como algo simpel, e ta un sistema ecologico. Dus bo mester sa Spesifikamente unda bo ta planta ki mata pa bo no daña e sistema i tambe pa make sure ku e ta sobreviví pa e próksimo añanan. Prome Minister Mike Eman a ricibi oficialmente e raport strategico di Aruba 2050 Project Durante un reunion cu Universidad di Wageningen, Aruba Conservation Foundation y Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente. E proyecto ta un colaboracion cu Universidad y Aruba Conservation Foundation cu e meta pa defini pa proteha naturalesa di Aruba pa futuro. Un. Tema central di nos gobierno ta pa pone hopi enfasis riba nos naturalesa, p'esei tambe den reparticion di cartera a pone biaki na Minister di Asuntonan General, na Minister President, pa duna naturalesa e importancia Ku e no ta e be aki un kartera ku a terminá un kaminda, pero a wòrdu eskohí konsientemente pa dun'é e punto sentral ei. Na e mesun momento tambe e echo ku e ta kai bou di Ministerio di Asuntunan General, ku ta responsabel pa e koheshon den maneho di gobièrnu, ta pa kuida i perkurá pa tur e metanan ku nos tin pa yega na reforestashon i pa yega na kuido di nos naturalesa. Ta tambe un tema ku e Minister President ta perkurá pa tin den Konseho di Minister un liña di pensamentu ariba esaki ku no tin desishonnan ku ta kontradisí e direkshon aki. Nos a pèrdè durante e último doshen añanan 70 por siento di e vegetashon bèrdè ku Aruba tabata tin i ta momento pa nos por rekuperá e vegetashon ku tin na Aruba i pa nos hasi esei nos ta bai enfoká riba hopi Di e temanan pa cuida awa atrobe, gara awa, regenbak, cuido di nos rooinan, canalnan pa dirigi den direccion cu nos ke vegetacion, pero tambe e reforestacion ta hiba nos na e hecho cu nos tin cu cria mata, cu nos por bay planta mata y ta bay tin un meta nacional di esaki cu hunto cu e Departamento di Medio Ambiente y Naturalesa Nos ta bai hasi esaki den koordinashon ku Universidat di Wageningen ku awe a presentá nos diferente vishonnan ku nan tin tambe di un investigashon ku nan a hasi riba kiko ta e temanan di naturalesa ku nos komunidat kier kontribuí na dje. Tata Prome Minister Mike Eman. E directora di Cas di Cultura, señora Vicky Arens Chongachu, A hunto cu Aruba Investment Bank a presenta un plan ambicioso di renobacion y expansion di Cas di Cultura na Prome Minister. E plan ta inclui diseño moderno, colorido y un actualisacion tecnico completo. E proyecto aki, cu ta costa rond di 17 miyon florin, a tuma prioridad despues di e ceramento di e sala principal. Ta wordo busca financiamento via mercado cu gobierno of fiansa. Ya un par di aña caba nos ta bin ta prepara e plan di renovacion di Cas di Cultura. Claro cu e recientemente sucedidonan na Cas di Cultura nos a bin ta haci esakinan un tiki mas lihe den e parti di ehecucion, siendo cu e aña ki caba nos lo a cuminsa cu un par di parti di dje. Y nos ta bin presenta awe na Minister President, nos Minister di Cultura tambe. Kon e plan ta sit eruit i kiko ta e motivashonnan di tur e eskohensianan ku nos a hasi pa ku diseño. E kalkulashon awor aki ta djeshete mion florin. Nos tin un partner AIB ku ta bezig ta pensa ku nos tambe kon esaki ta wòrdu buská den merkado, den sierto fiansanan, un parti di gobièrnu, un parti di fundraising ku nos mes ta hasi. Dus tin un begroting poni den vários elemento kon ta sera e plaka kompleto. Nos tin partinan di solar panel poni, mihó kierdichting, reuso di awa, bo bisa isolashonnan. Naturalmente ora bo kier bo tin un situashon nobo bo kier pa e no kosta bo hopi tampoko. Dus tur esakinan ta yuda baha gasto na dado momento. Pa nos tin trinta kuarenta aña un senario nobo i fresco bek, no? Semper nos ta un area neutral, tur partido ta ta welcome cerca nos y nos ta contento cu e gobierno aki tambe ta full into it, anto cu Minister President tambe tin un vision pa cu profundisacion, ampliamento di locual ta e beleving di cultura, dus esey ta esey ta algo cu nos tambe a bin ta preach den nos programacionnan mes. Tabata directora di Cas di Cultura, señora Vicky Arens. Y tambe minister Mervin Wyatt Ras a bishita Servicio Veterinario y a haña un presentacion detaya di e servicio cu nan ta duna. E ta inclui e abattoir, caminda ta mata y inspecciona e animalnan pa consumo, y tambe autorisacion pa importacion y exportacion di animalnan. Minister a keda impresiona cu e nivel sanitario di e facilidad y e laboratorio cu ta haci e analisis tecnico. Awe nos tabata na veterinaire dienst y cu nos por a haya un impresion di kico nan ta haciendo y kico ta come bebe akinan. Y e conoci ta cu nan tin e abattoir unda cu tanto bo ta bisa cabrito, porco y otro animalnan ta wordo mata y pa asina pueblo por haci uso di e. e karni i e diferente slagerijennan por tambe hasi e uso di dje i por a tuma nota ku e ta nos a mira tambe e lugar e fasilidat unda esaki ta wòrdu hasi ku ta duna un hopi bon impreshon ku ta hopi limpi i e keurmeestersnan tambe ku ta hasi e keuring promé ku e bestia wòrdu matá pero despues tambe i Despues procesa y nan ta duna tambe, nan ta zorg en todo caso tambe cu e import en export di di animalnan y tambe animalnan tanto morto pero tambe son bibo, pues ora cu bo ta viaha cu bo pet of whatever ta worde importa tambe y esaki tambe nan tin un bista riba dje kico e ta y nan a trece padilanti tambe cu nan tin cierto necesidadnan tambe pa asina nan por haci nan trabou miho. Pero, sin embargo, nos a haya un hopi bon impresion di cu ke medionan limita cu nan tin, nan ta haci nan trabou y nan ta zorg cu nos nivel tambe di e, bo ta bisa, di nos keuring y cu e standaard en todo caso di calidad tambe di e carne cu nos ta come ta di bon, dus cu ta den bon estado y esey ta duna bo tambe e. E como bisa e trankilidat tambe ku nos ta nos tin e garantia di kalidat i nos por a mira na laboratorio tambe hopi nètjes hopi efisiente i nos a haya un tremendo presentashon tambe di e direktor ku ta trahando ku alma i kuerpo pa e dins aki i ku naturalmente nan ta deseá di tin mas sosten tambe i nan ta deseá tambe di mehorá tambe e diferente leinan ku tin antikuá. E lei ku ta data di aña nobenta ne i ku mester wòrdu usa, ampliá, i nan ta haya komo un kantidat, un suma basta amplio di kuater pa sinku miyon pa aña di e trabounan ku nan ta hasi. Kimen nan ta genera hopi plaka i tòg nan ta hopi, mi a sinti ku nan ta hopi humilde den kiko nan ta hasi. Y tambe durante un conferencia di prensa, director di SETAR, Roland Croes, hunto cu Minister di Enseñansa y Minister di Telecomunicacion, a anuncia un proyecto importante. SETAR lo pone internet na tur scol pa un prijs abou. Segun señor Croes, e proyecto ya a cuminsa tres aña pasa y e ta un paso importante pa educacion y acceso digital. Pa Seitar ta un okashon hopi spesial. Mas o ménos un tres aña pasá, dos aña i mei pasá nos a kumsa ku e proyekto kinan. Anto e tabata e proyekto ku nos disidí ku nos bai konektá tur skol ku fiber. I no esei so, pero na un preis sumamente barata, presis barata, bou, bou pa nos stimulá edukashon. I Nos a pone riba e televishon pariba ei, basikamente loke Seitar ta purba hasi, nos nos tin nos tin nos ta sponsor yuda yen organisashon pa diferente meta tambe na Aruba, nos yuda yen yen instansia na Aruba. Anto tur esei pa nos ta kai bou di nos ta yama e SDGsnan ke men boba Sustainable Development Goals di United Nations i un di nan esun kos papiando di awe nos ta yama ta e quality quality education. Pasobra kon bai bin e skolnan den futuro af nan ta kumsa kaba mas i mas. Mundu a kambia, bo kier ta konektá ku internet, bo haya bo informashon einan mes. No esei so, pa e studiante tambe, e studiante tambe ta kambia i nan tambe ta kustumá ku internet, nan ta gusta wak kon interaktivo wak manera di manera di traha awokinan. I E skolnan tambe tin ku bai mei, ke men bo ta haya e digiboards, tur e tipo di bo screensnan etcetera. Anto pa e motibo ei, i nos ta pasa den pandemia tambe, tabata net andersom, bo ta haya ku e skolnan tambe a purba den e les pa e konsigi e manera hebra di duna les. Anto komo Setar nos ta pensa ku e ora ta e ora a yega ku nos tin ku kontribuí pero den un forma mas Aktivo no solamente forma mas agresivo. Ke basikamente nos a duna skolnan oportunidat, pakete speshal pa skolnan, 70% mas barata mas o menos tin algun parti di e skolnan i hopi kapasidat i tambe kapasidat for di e skol tambe pa pafor ke si un dia algo pasa e skol por set up un sistema nan tambe ta duna nan lèsnan pa nan alumnonan pafor. Ku ta na kas i ora si e koi pasa un biama. Un total di 86 skol na Aruba ya tin akseso kompleto na internet, danki na un proyekto ku Setar a traha den e último tres añanan. 83 skol a keda konektá den e periodo aki i awor ta traha riba digitalisashon di e skolnan ku e material nesesario. Setar ta ekspresá gran satisfakshon pa kontribuí asina na futuro di edukashon na Aruba. 86 skol, tres di nan so no no a bai, un par di nan so no de bes di verhuizing, un par di nan ta loke nan tin no ta e sufisiente, anto den den e kaso aki di 86, 83 skol den e ultimo dos aña y mei a wordo konektá kompleto y mi ta kere awor ku mi anda den e fase awor oke nos tin esei, e fase di bai digitalisá paden tambe etcetera pa e muchanan ta mas konektá. Komo Setar e ta un honor, e ta nos ta hopi kontento di hasi esaki pa yuda e desaroyo e parti edukashon di Aruba. Esei ta eigenlijk te na mi kier a yega kuné. Gradisí tambe tur e hendenan ki nan sa bin ku tòg nos tin ku a kontribuí. So ta bas trabou tabatin e sentido ku bai tur skol, nos mester a koba hoy bia. Tin skol ta serka di rutanan, tin ta ta mas leu, pero nos ta gewoon kambia nos planning pa bai i duna nan tur e e servisio ei. Ku ayuda tambe di e hendenan tèkniko hoy bia di por ehèmpel skoba tambe pasobra bo tin un skol unda bo ta instal'é. I puro wak pa e futuro un tiki ta. Biamas, se ta hopi orguyoso di esei. Gradisí pa e koperashon ei tur hende tambe i nos ta spera komo seita nos lo sigui kontribuí na na edukashon pero tambe na e otro SDI's, SDGsnan ku ku pa Aruba. I esei ta manera ku nos ta purba wak e asuntu kinan. Durante e evento aki mes na Setar, Minister di Enseñansa y Innovacion, Gerlin Croes, a destaca importancia di prepara e generacion di mañan. Segun e minister, den un isla chikito manera Aruba, preparacion pa futuro no por ta individual, sino un accion colectivo. Minister di Enseñansa y Innovacion ta amplia. Bunita pa ora ku nos wak ku den nos pensamentu ta biba un pensamentu ku pa sirbi e futuro. E futuro dje pais aki, e futuro generashonnan, e futuro di edukashon. Mi ta sinta akinan no solamente den mi responsabilidat komo minister di edukashon, pero tambe komo minister di inovashon. I inovashon ta rekerí ku nos pensamentunan mester ta prepará pa lokual ku ta bin den e futuro serkano. I bisando esei. Esaki ta parti di desaroyo ku ta nesesario i kasi nos por usa e palabra obligatorio pa nos por garantisá desaroyo na nos pais. Muchanan, nos komo hende grandi, pero foral esnan ku awoki ta kresiente, nos tin, nos ta obligá komo pais pa ofresé nan e infrastruktura nesesario pa nan por gam'é ku e desaroyonan rònt di mundu. Tur mucha awe, mayoria mi por bisa, Si ta na skol, na kas, somehow nan tin un device den man, pero si bo tin e device bo mester tin e konektividat di internet pa bo por hasi uso di dje. Pero mas ku tur kos mi ta hopi impreshoná, e laga mi duna tambe di biaha tambe e e e props na e skolnan, mi e schoolbestuurnan, paso na nos skolnan tambe mi a wak den e ultimo simannan hopi desaroyo den e richting pa lokual ku ta prepará nos muchanan, e digiboardennan, pero atrobe tur e desaroyonan aki tin ku bai man den man. Anto e echo ku Setar a bin ku e pensamentu aki ya kaba dos tres aña pasá i awe awor akinan nos ta ofisialisá ku mayoria, mi a menshoná na 83 skol, praktikamente tur skol na Aruba ta konektá debido ariba internet ta algu di aplaudí. Tur ku kier, si. Ohalá ku esaki por insentivá. Tur otro kompanianan tambe den komunidat pa yuda no solamente pensa, yuda ehekutá. Semper mi ta bisa e tipo di akshonnan aki, preparashon pa futuro den un isla chikito ku nos ta, e mester ta un akshon kolektivo. Nos komo gobièrnu por fasilitá, hiba e pensamentu, karga e idea, sa e nesesidatnan, pero nos no por hasi tur kos nos so. I esaki ta algu inmensamente di gradisí. E invershon aki, pero mas ku tur kos ku a krea awe e oportunidat ku tur mucha por bisa nan ta konektá, dosentenan ta konektá, nan por duna nan lès tambe hopi mas fásil. Esei tambe tin awor aki nan nan por sinta un tiki op afstand di nan na nan desk i nan tin un ProWise bord i nan ta manda e opdrachtennan i tur esaki ta wòrdu ilustrá den un klas. I nos tin hopi mas i ta bai tin challengesnan pasobra e desaroyonan aki ta bai hopi lihé. Pa dia nos ta sinta aki nan awe por ta awenochi kaba tin un otro application ku a wòrdu developed ku nos no sa di dje. Y tambe directora di SCOA, señora Anoeska Bailey, a gradici Setar pa e colaboracion cu a permiti scolnan di SCOA haya internet na un prijs razonabel. E proyecto a cuminsa mas cu tres aña pasa, manera nos a menciona, y segun señora Bailey, acceso accesibel na internet ta alivia e peso financiero riba e stichting, mayornan y gobierno. En berdad nos a cuminsa cu e proyecto kinan Samsung cu Setar aproximadamente casi tres aña pasa, cuminsando cu e scolnan di SCOA cu tabata en principio e grupo mas grandi di e 83, un trabou inmensamente grandi, manera señor Roland a menciona un rate, tambe caminda cu scolnan. Den nos kaso nos tin hopi skolnan den bario, dus e ora ei e skolnan di bario tambe ta meresé di haña connectivity. Nos ta hopi agradesido ku esaki, Minister di Telekomunikashon a menshoná tambe lokual ta e parti di pago. En bèrdat tur kos ta tin un prijskaartje na djele i semper ora ku bo ta hañ'ele na un prijs mas razonabel e ta hasi e peso Pa mayornan pero tambe pa lokual den e kaso ki nan pa stichting i tambe pa gobièrnu ku ta ku ta supsidiá stichtingnan hopi mas ku nos por karg'é. Anto nos ta spera ku nos por sigui tambe den e kaso kinan. Dus nos ta gradisí un biaha mas i manera a menshoná mi no ta bai muchu erop in verder so kasi tur kos a wòrdu menshoná ku ta bèrdat nos edukashon Ta progresando den e parti di digital y nos mester sigui inverti den nos alumnonan y nos muchanan pasobra esey ta e parti cu nos ta bay. Nos no por wak mas atras pero solamente dilanti. Tabata director di SCOA, señora Anuska Bailey. Y den otro noticia, presidente di sindicato SIMAR, Angelique Rose Quijada, haci un yamada pa tur miembro di SIMAR participa den eleccion di aña sindical 2025-2027 djasabra awo. Señora Rose a resaltá logronan importante di e sindikato komo e alokashon di dosente despues di seramentu di skol i oumento di salario. Pa sigui solushoná problemanan i kontinuá mehorando, e miembronan mester vota pa un bestuur nobo. Djasabra awo dia dies di mei tin elekshon pa direktiva di aña sindikal binti 25, 2027. Kada dos aña nos tin elekshon pa direktiva nobo. Lokual ku nos a logra na kuminsamentu ku ami a drenta, bos bo ta kòrda e skol ku a e problema el a sera, ta tin miembronan ku lo por a pèrdè trabou. Anto inana nos a negoshá ku e stichting, anto asina nos a yuda realoká e dosentenan i tin di nan a keda na e stichting mes. I tin a bai na SCOA, tin a bai na DBS. Pa mi esei ta ta un logro pasobra ora ku bo pèrdè trabou, bo tin un insiguransa, bo sa, bo tin bo responsabilidatnan i ku ayuda ku nan por a haña un otro trabou ta ta tremendo. Despues a bini e restrukturashon di salaris di maestro. Nos a traha riba e dokumento. E ta enanan na DRH, nan mester duna un advis. Dus pa mi e porta a wòrdu habrí ku tin añas ku no ta ta papia di un un restrukturashon di salaris di maestro. Indexering a bin next i inana mi ta bisa e ta ta algu manera históriko pasobra e nos a negoshá na mesa ku gobièrnu, nos a bai bèk na nos seno ku nos miembronan. Duna skucha nan nan feedback, bai bek na gobièrnu, sinta ku sindikatonan, dus nos no mester a ni saka niun di nos miembronan pa sea pa welga, pa pone trabou plat, dus e negosiashonnan a bai asina bon i ta 12 prosènt akumulativo nan a haya den nan salaris, kos ku ta tin añas ku nan no a haya indexering for di 2018. I ya nos hurista a yuda nos asina tremendo ku nos no no tabatin ni mester di usa abogado durante e dos ultimo añanan. Semper su konsehonan a yuda resolve kada un di e kasonan ku nos miembronan tabatin. I e maneho ku tin na na Simar, e parti finansiero, na aña 24 ta asina tremendo ku Nos a paga tur nos debenan i a resta un overschot ku nos por a invest. Nos a zorg pa solar panels pa Simar. Wasmachine ku dryer dor ku ta usa e e tables e e telanan ku mester wòrdu ora ku ta hür sima. Dus nos tin esei awor aki in place en bes di bai bai paga afó. I nos a kumpra un smartboard pa asina ora ku nos tene nos reunionnan e ta mas visibel pa e nos miembronan i si nos mester hür e sala tambe e lo yuda esei. E tambe presidente di Simar, Angelique Roos Quijada bisa cu eleccion sindical 2025 pa 2027 tin diesun candidato, incluyendo su mes persona. E ta destaca e retonan importante den enseñansa, manera klasnan hopi yen, falta di guia personal pa alumno y e azv premie cu ta pisa riba salario di docente. Tin djesun hende miembro a postulá nan mes i ami mes ta postulá bèk komo presidente. Pa tur posishon tin elekshon djasaba ora aki, dus pa presidente, sekretario, tesorero i komisario. Ento sea nos ta sera un bestuur di sinku òf di shete persona. E kandidat di ora i e kantidat di alumno den klas. Esei ta un reto ku dor ku tin asina tantu problema soshal anto riba dje e kantidat di alumno ta hopi pa e maestronan por guia nan na e nivel ku nan mester por yega. Ku lokual ku mi a tende di miembronan penshonado e e azv premi ku awor aki nan tin ku paga asina hopi na azv premi dus esei ta algu ku lo mester por traha riba dje pasobra ami nos tur ta bai yega na un edat di penshon dus si mi por logra pa traha riba esei lo ta hopi bon. E parti di e sala e restrukturashon di salaris di maestro ku e dokumento ta kla dus. Firma e mester wòrdu firmá, e mester bini na vigor, esei ta un lucha ku mester sigui ku nel. Dus e tei kaba. Nos ta hasi un yamada na nos miembronan pa bin na sima dies di mei entre sinku or pa shet or, bin depositá bo konfiansa den bo kandidato preferí pa asina nan por hiba e aña sindikal binti 25, 2027. Tabata presidente di sindicato Simar Angelique Roos Quijada. Y sede Aruba, hunto cu KPA, Ibisa y Stichting Esso Hyde Playground, a organisa un actividad deportivo pa hobennan den bario di San Nicolas como parti di e proyecto Ban Biba Bario. Riba e veld di basketball di Esso Hyde, mucha por participa den deporte cu nan mes scoge, dirigi pa coachnan cu ta siña nan y guia nan. Hunto cu Cede Aruba nos tin e proyecto di Ban Biba Bario. E ta un proyecto cu Cede Aruba bin cune. E idea di e proyecto ta pa eigenlijk trece mas bida den barionan. Anto aki nan ta e veld di e Stichting Esso Heights Playground unda nos ta tin nos trainingnan, unda nos ta bin cu e muchanan di e bario y conhuntamente cu KPA, Cede Aruba y Bisa, anto nos mes di Stichting Esso Heights Playground. Nos a bin kinan hunto anto e ta bira un dia gewoon pa e hobennan por haci diferente deporte. En total nos tin un averahe di ongeveer un cuarenta mucha, tin bia nos tin sesenta, pero lo bisa un averahe di cuarenta muchanan. Anto e idea ta pa nan haci hopi deporte. Cualkier, awe nos a haci basketball, nos a haci tik, nos a haci trefbal, awor aki nan ta bezig tambe cu volleybal. E idea ta pa e bario biba, anto tambe pa trece e comunidad di e bario hunto. I pa nan wak tambe, bijvoorbeeld den e kaso aki, ki potensial e tin riba e playground aki ku nos tin di Stichting Esso Heights Playground. Esaki nos tin basta bia kaba, nos tine segun for di aña pasá kaba nos ta bezig kuné. E ta manera mi a bisa anteriormente, e ta un inisiativa di sede, anto nan a aserká mi persona komo ku mi ta di parti di e fundashon, anto tambe ku mi ta coach tambe di basketball, anto mi ta hopi den komunidat, nan a aserká mi ku e idea, anto mi bisa no, e ta bon, laga nos trese bario huntu, trese muchanan ku ta. E fonan ku no ta hasi hopi por ta keda kas demasiado, anto nos tin un vèlt akinan ku nos por usa pa kualkier deporte, kualkier aktividat ke kon. Nos tin e for di aña pasá i tur djaweps ta nos bèrt, anto Kapia ta join nos, Ibisa ta join nos, nos di e stichting ta bin ku nos hóbennan i tur hende ta join nos gewoon ariba un dia asina. Ami ta enkargá ku esun di parti di pariba di brùg. Cele tin su programa y cada bario tin un dia cu nan ta bay bishita nan hunto cu e team di KPA Cele, Aruba, Ibiza, weganan riba wiel. Tur cu ta encerra bou, tur cu ta cay bou di e programa di Ban Biba Bario. Nan ta bishita nan riba un dia. E idea ta grandi. E idea ta pone afó tambe. Mi ta bisa tur e e hóbennan den komunidat di San Nicolas, foral esunnan di Esso Heights, pa nan gewoon bin join. Una bes ku nan wak e outo di Ibiza, nan wak e outo di KPA, nos semper ta ei, gewoon bin join. Pasobra e idea ta pa nos tur bini huntu, anto nos tur hasi deporte, anto pa e Ban Biba Bario e bira algu grandi tambe, anto pa e sigui ripití tambe, pa no muri. Tata Ivan Paulina. Oyentenan recordando bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo cu tur informacionnan cu bo mester pa bo seguro. No haya bo mes cu sorpresa, pasa na New India Assurance y haya tur informacion cu bo mester pa bo tin esakinan protegi y cubri. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe cu paketenan pa tur cartera, variacion di mashin y lesnan den grupo. Mirando e horario, diesdos or y 37, mi kier a recorda bo cu Subway tin e pan saludabel cu un bon balans di proteina y berdura pa bo. Nan tin en total shete sucursal, asina cu bo por pasa busca bo pan na cualkier di e shete sucursalnan aki awe mes. Y si bo ta buscando un lugar pa come cuminda saludabel tambe, mi ta recomenda bo pa pasa ayanan na Garden Fresh, cu ta keda na Noord, unda bo por upgrade bo siman tambe cu Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan. Y di manera aki bo lo ricibi bo cuminda fresco entrega na bo porti cas of oficina. Tambe bo por pasa busca bo pisca local fresco fresco na Anchor Fish, dilanti terminal di crucero. Local ta ricibi 25 procent di descuento riba full e cuenta y si bo bisa e waiter cu bo a scucha nos programa bo ta bisa nan 90 grado e ora nan ta duna bo bo pan bati hasa cu keshi gratis acerca. Habri di 19 di mainta te cu 8 or di anochi. Y pa un bon koffie fresco bo mester bo koffie fresco geroost. Esaki bo ta haña na Coffee Break. I mi ker akorda bo, ya ku esaki ta e weekend di Mother's Day, dia di mama, e weekend aki nan tin algo special pa tur e mamanan. Asina mes, pa mañan, djasabra, for di shete ora i mainta te ku seis ora di atardi, bo lo por selebrá huntu ku bo mama ku un brunch tropical. Bo por treat nan un brunch tropical. Asina mes, esaki ta solamente pa 35 florin ku 40 cent. Bo ta bai haña dos bo ta haña bo omelet ku ham, keshi, tomati, siboyo. Bo ta hañ'é hunto ku bo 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 pan. Bo por kis ku manteka òf ku jelly. Bo ta haña un dushi juice tropikal di fruta. Bo ta haña bo koffie preto i e promé ta gratis. I bo ta haña un mimosa tambe, kual e promé tambe ta gratis. Dus pa solamente 35 a 40 Mayan na Coffee Break bo ta haña loke nos ta bisa un bon treat pa dia di mama pa solamente 35, 40 for di 7 or mainta te ku 6 or di atardi. I mane semper nos ta recorda boso pa e coffee lovers nan, Coffee Break ta duna e coffee fresco fresco. Ni mas fresco na Aruba, paso anan mes ta roast e coffee pa bo. Nan ta trahe ku hopi amor i nan mes na final di Kaya Grandi. Recomenda bo pasa einan na Coffee Break. Cualkier dia, specialmente mañan si bo ke disfruta di un bon brunch. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bao di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Asina mes pa tur bo artefactonan di cas, bo paña y cualkier material cu bo mester pa bo mes of pa un famia of un amigo, hayanan na Lucky Store bo ta haña tur cos bao di un dak. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar Creando conexion. Y, na final, si bo ta sinti cu bo bista a cambia, bo bril no ta sirbi mesun bon mas, mi ta bay recomenda bo pa bo traha bo afspraak ayanan na Optica Moderna. Dicon? Wel, na Optica Moderna ta e uniconan na Aruba cu ta brinda e servicio vap vap. Nan tin brilnan di tur gusto, di tur estilo, pa tur hende. Nos bo ta haci bo cita awe mes y ricibi bo servicio vap vap ayanan na Optica Moderna. Asina mes, oyentenan, kier a recorda bo tur esakinan, no lubida. Y nos ta bay un rato un break, ora nos bin back nos tin mas noticia. Keda cu nos. Subway. Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko Te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek, danki pa keda ku nos. I normal nos lo a kontinuá ku nos notisianan internashonal, pero nos a kabi haña un notisia lokal titulá Lo entregá e kòrgeding den oranan di atardi. Esaki nos ta papiando di señor Mike de Meza. Debí ku a risibí mas prueba awe mainta. Asina mes awe mainta, abogado di e polítiko Mike de Meza, esta señora Desiree Cruz, a indiká ku den ora di mainta nan mester a hasi entrega di e kort geding pa loke ta trata e desishon si Mike de Meza ta ministeriabel òf nò. Pero nan no a hasi esaki ainda mirando ku a drenta algun pruebanan mainta. Mas pruebanan a haña. Parti mainta i nan mester bai atendé ku esaki pa e bai huntu den e kaso. Sin embargo, lo traha riba e pruebanan nobonan aki i lo hasi entrega di e kòrtgeding aki den e oranan di atardi. Nos a kombersá ku abogado Desiree Cruz i e ta duna nos su splikashon. Mi a spliká bo pa kuminsá ku nos no a hasi entrega pasobra ku nos ta ta falta algun prueba ku a drenta un rato promé. Anto nos ta laga bisa dor ku korte ta sera pa pa lunch anto nos ta entreg'é despues di despues di lunch. Nos ta kalkulá bani dos or. Pero e ta ta ful kla nos ta haya un. Un detaye ainda ku nos haya tòg interesante pa nos laga bai den e kaso. E kaso kinan ta draai rònt di dunamentu òf no dunamentu di asina yamá fiskaal gedrag na señor de Meza. Fiskaal gedrag ta un di e eksigensianan pa por bira un minister. Tin mas, un investigashon di mòt, un investigashon di hustisia, etcetera, etcetera, di bo famia, di bo kasá, etcetera. Tur esei nan sali bon. Esun ku a keda kolgá ta e echo ku no a dun'é un fiskaal gedrag. Awor e lei no ta papia di un fiskaal gedrag, e lei ta papia di eigentlik un algemeen oordeel over di su fiskaal gedrag. Anto nos ta di opinion ku einan inspekteur a bai un poko mas leu ku e lei ta papia di dje. Anto p'esei mes nos a bisa ku e fiskaal gedrag mester wòrdu entregá eigentlik na tur hende, doesn't matter si bo ta bira minister òf no minister. Dus e ora ei nos a pidi lòs di meter e hecho ku loke bira minister, nos a pidi tambe, òf mihó bisa señor de Meza a pidi helemaal het begin kaba un fiskaal gedrag. Anto esaki a wòrdu nengá pa un. Den varios ocasion, te cu na final awor aki nan no tin yun motibo pa neng'é, pasobra zelfs den un di e contestanan duna door di inspecteur mes e ta bisa cu no tin yun debe mas. Dus nos a keda haya hopi straño cu di un of otro manera ta duna nos e impresion cu a cuminsa cu un cierto ya a condene bo bisa na cuminsamentu caba anto ta parce cu nan no ke draai esey bek anto pa e motibo nos ta bay corte mi ta spera cu mi no a splica mucho straño pero esey ta of por ta complica pero esey ta e ta de grote lijnen. Bo sa cada cada cliente ta natuurlijk na primer lugar bo ta un ser humano dus pa pa. Pa con con lo bo bisa masha formal cu por ta un caso ta semper e ta fastioso pa un ser un persona cualkier persona bo ta haya bo mes den situacionnan cu ta innecesario pa bo haya bo mes den dje. Vooral e ta un bittere pil mes cu nan ta bisa cu si bo mester pensa cu e cosnan cu nan ta usando awor aki contra dje ta cosnan di dieseis aña pasa cu e mester a haci na momento cu e mester a bira minister prome biaha. Dus ora cu el a haci riba peticion e tempo ey di e formador slash tambe di gobernador, awor aki nan gobernador of bo sa formador ta bisa bo mi falta esey pero e cosa cu esaki el a haci dieseis aña pasa pa bira minister unda cu e tabata di negoshi bo sa e mester a e palabra ta doe afstand di bo negoshinan pasobra bo no mag di tin negoshi ora bo ta den un posicion di minister, anto esei el a haci e tempo ey unda cu el a gewoon pas'é pa un stichting, pasobra como politico mi ta kere bo ta comprende fara cu bo no por bo no sa unda bo ta para maña. Esei tabata abogado di Mike de Meza, señora Daisy Cruz, ken a duna un update tocante e caso di señor Mike de Meza, si e ta bira ministerial of no, cual ta cu nan ta bay e ora entrega. An kort geding awe tardi mirando ku awe mainta nan a haña algun prueba nobo ku pa nan um, ta importante pa nan por inkluí den e kaso. Dus awe tardi, de oranan di atardi nan lo ta entregando e kort geding aki. Y laga nos pasa awor sí pa nos noticianan internacional. Y nos papia tocante Robert Prevost, e Papa Leon XIV, ku ta e promé Papa Mericano. Quién e ta? Asina mes Robert Prevost, nací na Chicago na 1955, manera nos sa caba a ser scogi como e Papa nobo, Leon XIV, e ta ser conoci pa e nomber Leon XIV, birando asina e prome Papa Americano den historia. Pero ken e ta? Añanan prome di su eleccion, Prevost a sobresali como lider den Iglesia Catolico, specialmente na Peru, unda el a dediká na formashon di aspirantenan agustino i a bira obispo di Chiclayo. Prevost tin nashonalidat peruano, ku el a haña na 2015, i ta miembro di e Órden di San Agustin. A lo largo di su karera, el a karga ròlnan klave den Vatikano komo prefekto di Dikasterio pa Obisponan i presidente di e Komishon Pontifisia pa Amerika Latina. Prevost a ser nombrá kardenal na 2023. y su experiencia extensivo na Peru a yud'é pa cualifica n'e resistencianan cu generalmente tin riba eleccion di un papa mericano. Laga nos scucha un reportahe. Franciscus Cardinalis Prevost. Robert Prevost ha sido elegido como el nuevo papa y será conocido como León XIV. Será el primer papa de origen estadounidense en la historia de la Iglesia Católica. Nacido en Chicago en 1955, Prevost fue prefecto del Dicasterio para los Obispos y presidente de la Comisión Pontificia para América Latina. Trabajó en Perú como misionero, formador, obispo de Chiclayo y administrador apostólico del Callao, adoptando también la nacionalidad peruana en agosto de 2015. Incluso durante su primer discurso como papa, habló brevemente en español. Prevost es miembro de la Orden de San Agustín, fue su superior general y obtuvo un doctorado en Derecho Canónico en Roma. Fue elegido cardenal por el Papa Francisco en septiembre de 2023, cuando instituyó para ese propósito el título cardenalicio de la Capilla Santa Mónica en Roma. También formó parte de los dicasterios para la doctrina de la fe, iglesias orientales, Y di otro noticia internacional y tambe sumamente interesante, titula Putin y Maduro. Tende bon, Putin y Maduro ta firma acuerdo di partnership strategico na Moscú. Sendo mes presidente ruso Vladimir Putin y presidente venezolano Nicolas Maduro djaranson a firma un acuerdo di partnership strategico den un ceremonia cu a mustra na television estatal ruso. E dos lidernan, entre otro, a diskutí riba energia i petrolio durante un kombersashon na Mosku, segun agensia di notisia Interfax di Rusia a informá. Den akuerdo, Rusia i Venezuela a bisa ku nan lo promové inisiativanan konhunto dentro di OPEC, e foro di paisnan eksportador di gas, i otro organisashonnan den e sektor di energia. Ademas e dokumento ta papia di un kooperashon mas estrecho entre Rusia i Venezuela na Nashonnan Uní i otro organisashonnan. E implikashonnan di e akuerdo aki pa Karibe, partikularmente teritorionan hulandes den serkania di Venezuela, kual ta inkluí naturalmente anos, nos isla, Por lo ménos ta lanta diskushon i preokupashon. Fuera di energia, e aspektonan di defensa i geopolítiko di e pakto ta lanta preokupashon signifikante di seguridat. E akuerdo ta pidi pa un kooperashon mas estrecho riba kontrol di di armanan i strategia multilateral, loke ta sugerí ku Rusia por oumentá su presensia militar i òf Inteligencia na Venezuela. Pa e Caribe Hulandes, situa djis banda di e costa venezolano, esaki por conduci na un tension regional eleva y un atencion mas grandi di NATO y e mando sur di Merca. 90 Grado lo sigui e desaroyonan di cerca. Den otro noticia, Trump ta haña cu 80% di di e tarifa riba China ta corecto. Asina mes presidente Donald Trump a papia na e Cas Blanco ayera uh, dia 8 di mei tocante e próximo conversacionnan comercial entre Merca y China, programa pa e fin di siman aki na Suisia. E kombersashonnan ta sigui mas ku dos luna di tenshon di tarifa sin progreso entre e dos ekonomianan mas grandi na mundu ku Washington i Beijing ta interkambiá mensahenan kòrtiku. Ta spera ku representantenan haltu manera Scott Bessent di e Tesoro di Merka, E negoshador prinsipal di komersio Jamieson Greer i e funsionario ekonómiko mas haltu di China lo partisipá den e diskushon aki ku tin komo meta pa ta produktivo. Trump a pronostiká ku e tarifanan haltu di Merka di te ku 145 prosènt riba China por wòrdu redusí si e kombersashonnan bai bon, bisando, Nan mester hasi algo na e momentonan aki. I a rekonosé ku China kier kambia su surplus komersial. E presidente merikano a ekspresiá optimismo riba e kombersashonnan di e fin di siman binidero, sugeriendo ku China tin mas pa gana i indikando e posibilidat di aliviá e tenshon komersial por medio di ahustenan di tarifa. E den otro noticia internacional, Bill Gates a anuncia cu e lo regala, e lo dona practicamente tur su placa, mas o menos 200 biyon dollar den e siguiente 20 aña y lo cera e Fundacion Gates dia 31 di december 2045. Asina mes e decision ta bin den un momento cu programanan social ta haya recorte for di gobierno di Donald Trump, segun Gates. Señor Gates, fundador di Microsoft, kier adelantá e trabou di e fundashon pa kombatí malesa infeksioso, yuda mamanan, muchanan i saka hende for di pobresa. E ta spera ku su desishon ta sirbi komo ehèmpel pa otro multimilionarionan. E fundashon ya a dona mas ku shen biyon dòler i Gates a bisa ku su meta ta pa su rikesa baha te ku 99% pa 2045. E plan ta inkluí usa su patrimonio personal i ganashi di su kompania, manera TerraPower, i segun Gates e ta bisa, Mi no kier muri riku, mi kier mi plaka sirbi pa yuda hende. Su eks kasá, Melinda French Gates, a sali for di e fundashon na 2022 i. e si no lo duna e mayoria di su patrimonio via organisacionnan. Esaki ta ser considera como e compromiso filantropico di mas grandi den e mundo moderno. Laga nos scucha Bill Gates su palabra. My commitment to put virtually all my wealth into the foundation. Bill Gates plans to give, quote, virtually all his money away and end the Gates Foundation in 20 years. Bill and Melinda French Gates created the foundation in 2000 and planned for the organization to continue its work for several decades after they die. One of the world's largest philanthropies, the Gates Foundation centers on global health and equity initiatives. Gates announced he now plans to distribute all his wealth, around $200 billion, he estimates, in the next 20 years before closing the foundation in 2045. I'll be 90 uh, by the time it's all given away, and innovation will make a huge, huge difference here. Uh, and so I think, you know, my optimism is, is well justified, despite uh, an incredible emergency that we're living through right now. Asina mes, si den un otro tema, volcán submarino Axial Seamount lo activa pronto. Asina mes, científiconan na Oregon ta advertí cu un volcano submarino grandi, yamá Axial Seamount, ta mustra señalnan cla cu e lo por bai den erupcion aki poco tempo. E volcan ta 1.4 kilometer bou di awa y e ta na un zona geologicamente activo. Tur dia tin centenares di temblor I loke esaki ta nifiká ta ku e volkan aki ta yenando ku magma. Su último erupshon tabata na 2015, unda ku e lava a kore pa 40 kilometer den fondo di lamá. Ekspertonan ta kere ku e próksimo por pasa na final di 2025 òf na komienso di 2026, pero e por pasa den kualkier momento mirando ku esaki ta algu ku nunka bo por ta sigur di dje. E erupshon no ta representá ningun peliger pa hende riba tera, ni lo krea tampoko e nubianan pretonan visibel ku ta sali despues di un erupshon. Sientífikonan mes tin planiá pa transmití e erupshon aki en bibo, kual lo ta algu históriko, mirando ku esaki nunka a yega di pasa. E aktividat aki ta eigenlik kòrda nos ku fondo di lamá ta un di e lugarnan mas importante pa formashon di planeta. I den un notisia edukativo titulá Naufragionan di katibo danes di siglonan bieu deskubrí na kosta di Costa Rica. Asina mes arkeologonan marino a deskubrí dos naufragio di katibo danes banda di e Parke Nashonal Cahuita, Costa Rica, na 2023 despues ku nan tabata pèrdí pa siglonan. E naufragionan pa hopi tempu. E náufragonan pa hopi tempu a wòrdu konfundí ku barkonan pirata te ora ku e análisisnan, ku a kuminsá despues ku nan identidat a wòrdu kuestioná na 2015, a konfirmá kuentanan históriko di barkonan di kativo danes pèrdí na diesshete dies. Eskavashon bou di awa a rekuperá palo, blòki gel, i tubonan di klei di orígen danes, i análisisnan sientífiko a data e palo na palonan kòrtá entre dieseis nobenta i dieseis 95 serka di Lamá Báltiko. David Gregory, hefe di Sentro Marítimo di Njord, a bisa ku e análisisnan ta konvensente i a konfirmá ku un barko a kima ku ta kuadra ku e registronan históriko ku ta dokumentá un rebelion, eror di nabegashon i motin ku tabata enbolbí alrededor di 800 hende. E deskubrimentu ta rekonektá un komunidat di Costa Rica ku su orígennan dor di konektá identidat lokal na mas ku 600 afrikano ku a keda na tera serka di Parke Nashonal Cahuita di awendia despues di naufragionan di siglonan bieu. Y por ultimo, manera semper nos di 90 Grado ta duna nos noticia positivo y esun di awe ta di Uganda. Uganda ta declara un fin na su brote di ébola. Esaki si seguramente ta noticia hopi positivo paso autoridadnan di salud na Uganda a declara un fin na e brote di ébola di e pais menos cu tres luna despues cu e virus a keda confirma den e capital Kampala. Djes cuatro caso di Ebola a wordo raporta, cu cuatro morto registra. Sinembargo, e Ministerio di Salud di Uganda a actua lihe pa contene e brote, desplegando teamnan medico pa investiga cada caso y mandando trahadornan di sosten pa reduci stigma rond di e virus, yudando mediconan construi confiansa cerca comunidadnan afecta. Uganda su liderazgo y resiliencia tabata crucial pa contene e brote aki, asina Dòkter Kasonde Winga a bisa ku ta un representante di World Health Organization. E pueblo di Uganda a mustra un determinashon ekstraordinario. Esaki sigur sigur ta un positive news. I hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro di kas bon protegí i un seguro di outo bon kubrí, kòrda pasa na New India Assurance òf bo por bèl nan pa asina nan asistí bo ku kualkier informashon. I rekordando bo ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe Ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Asina mes. I por último kier a deseá boso na e fin di siman aki un felis dushi wikènt di Dia di Mama. Mi ta spera ku bosonan por disfrutá esakinan ku bosonan mamanan. I kòrda ku bo por pasa na Coffee Break pa asina bo por disfrutá di e dushi special brunch ku tin pa Dia di Mama mayan. Ya caba for di shetor di mainda. Danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas djaluna en punto djesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu desi trai control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Reyderks. Pasa un feliz weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe Paga online cu online banking Regla servicio cu Setar WhatsApp Regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su. tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.